Junta, building better Africa. Mwasirabanji ya Malawi konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, original voice of Limpopo FM. Ndisanambe program yanga chigawo cha kumadzulo a Malawi ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti apolisi ku Chiweta ku Rumpi amanga munthu pomuganizira kunena kuti iyeyo ndi Comrade Ntanywa, komano abwera ndi nkhani zonena kuti amafuna kupanga skani akuti kachani zinthu zopanda ntchito. Ndendati ndinene ineyo ndiye Comrade Ntanywa mwini wakeyo ameneyoyo mmasuleni ndikumva kunena kuti mnyamata amene ammangayi dzina lake tu mnyamatayi ndi Vincent, ndipo mnyamatayi amakhala kudetsa. Mnyamatayi amakhala kudetsa ndipo anali kokaona azibale ake ena kurumpi, ndipo ndizomvesa kisona Malawi apolisi amanga munthu pomuganizira kunena kuti Comrade Ntanywa. So this is original Comrade Ntanywa, ndipo nthawi zonse ndimanena kuti you never manage to find me. Ndikadali mziko muno endi ndanena kunena kuti mawa tikhale tili kuma demonstration, tikhale tili kuma demonstration, kupanga nawo ma demonstration. Ena amati ma demonstrations alephereka, ma demonstration sana lephereke akuchitika. Tikhale tili mu Lilongwe mawa tikhale pa Lilongwe Community Center ground kumene tikayambe ulendo wathu kupita kukapanga mbindikiro. Kumbindikiro konso tikakhalanso tili kuti tili kumene koko. Ndiye ndifuna ndinene chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti apolisi munthu amene mwammangayo mmasuleni si Comrade Ntanywa. Ine ndiye Comrade Ntanywa mwini wake original, kapena mumve. This is Comrade Ntanywa, program icha imene timaicha Nganga Malawi. Program yathu chigawo cha kumadzulo kuno, program yathu chigawo cha kumadzulo kuno akutipasira ndi a Transcuria ndamene akutipasa program yathu iyi, amene ndi transporter so wina Transcuria. Ena amangoti Translimbikani, komanso ena omukonda amangoti Mtacha. Amenewa a Transcuria akupezekera kwambiri kumene akuchokera ndi kubalaka. A Transcuria kapena kunena kuti Translimbikani amene wawa amakhalira kubalaka, ndipo ntchito zawo amagwirira akuti ku Pretoria. Ndipo iwowa akufuna kuuza anthu amene mukuchokera kudetsa, kunchewu, kubalaka, kwa Phalula, kunjerenje, kuliwonde ndi madera ena ozungulira kumeneko amene mukukhala ku South Africa.
kuti musavutike, iwowa azatha kukunyamulirani katundu wanu. Ndipo kuti mwapeze iwowa, mwapeze pa nambala iyi ku Malawi 083 79 79 78. Nambala yawo ya ku Malawi ndi 083 79 79 78. Ndipo ku South Africa akupezeka pa manambala awa 078 20 32 134, 078 20 32 134. Nambala ina yomwe mungapeze ndi iyi 078 728 9850, 078 728 9850. Mukatero muyankhulana ndi Translimbani kapena Transkulia kuti akutengereni katundu wanu. Iwo watu amapezekera kuja ku Pretoria mmene tayankhulira, ndipo katundu amatolera mmaderawa Rustenburg, Soweto, Johannesburg, Benoni, Tembisa, Alexander, Jimston, Soshanguve, Mapopane, komanso madera onse ena ozungulira Mpumalanga, Bafo, Sekunda, konse amapita kukatolera katundu, ndipo mitengo yawo ndiyo chipa. Ngati mukuwafuna tangu ayimbirani pa manambala amenewa, ndipo mwauze kunena kuti muli ndi katundu wakuti akunyamulireni, ndipo inu mmakhala kudetsa, ndipo inu mmakhala kunchewu, ndipo inu mmakhala kubaraka kumene amachokera. Pano anthu akubaraka mwadala pali transporter amene athe kukunyamulirani katundu wanu mosavuta. This is Comrade Tanyiwa, chigawo cha kumadzulo pa Limpopo FM. Kuno ndiku headquarters ya chipani cha Alliance for Democracy AFOD. Anthu amene wakuchokera kwa DC kumene anakatenga chikalata chosonyeza kuti mademonstration alipo chakukundi kufika. Inu amayenda abambo. Demonstration aliko mawa kunatuluka chikalata chimene IMCP ndi gulu wawo anakakamiza apalani kunena kuti ma demonstration sakuyeneka kukhalako. Amalawi malingana ndi ma demonstration omwe akupangika mmawa kulilongwe. Aku regional ku area 3 anaitana ma CID aku ma unity amulilongwe, komanso kunafika azikuluakulu IMCP kukakambirana kuti apanga bwanji za sogolo la ma demonstration amenewa. Ndipo anapita kwa DC kukauza kunena kuti muyimise ma demonstration chifukwa choti president wa dziko lino akufuna azipita kumchinji. Kumchinji kosama pita kwa nthawi yonseyi amadikira chani? Amadikira ma demonstration a Malawi. Kumchinji kosama pita kwa banji amadikira ma demonstration a Malawi. Ayambe watembekeza tipange ma demonstration atu nde azipita bwino kumchinjiko. This is Comrade Tanyiwa on Limpopo FM. Nthawi zonse a DC nthawi zonse amabwera kumanena kuti aya apolisi sakhalapo, apolisi nyamukani muzikagwira ntchito. A security amene tibwere nawo ifeyo kuma demonstration ayang'anira lilongwelo. President akamabwera kumchinjiko apeza lilongweli bwinobwino, palibe munthu amene ati aswe. Ife tikupita ukapanga mbindikiro, sitikupita kukaswa zinthu, sitikupita kukakumba nsewu ngati mmene achakwera anakumbira nsewu kukasiya. Musiyanise ma demonstration anthu ophunzira ndi mbuli.
ma demonstration awa ndi anthu ophunzira si ambuli yani. Mbuli ndi zimene zimatenga makasu mapiki ndikumapita ndikumakakumba misewu kumaotcha maofesi aboma ndiye mbuli. Ma demonstration awa ndi anthu amene tinapita ku sukulu, we know how to handle it. Tikupanga ma demonstration abwinobwino amtendere aja, tiyenda mpaka kumene tikafika. Simumva zonena kuti pakuti pasweda, unless inuyo muyambise kumakagenda zinthu ndiye tikugwirani siku lake ni mamawa tikupiripintani. Komradi ndi amtendere, ma demonstration athu ndi amtendere, koma amene ati akatipute ameneyo tikathana naye tineneretu. Apolisi ndiye mubwerese maunyolo ochuluka. Sizokutiso zopsezana koma tikuzeni kunena kuti mawa we are ready for the demonstration. Chimene tikufuna ife Anabelo Ntalika must pack and go. Ampesi must pack and go. Chimashiri chanu chimene chili ku area 43 kumene mwatumiza asilikali ochuluka kuti azika chilondera chimenecho must go. Ngati sichichoka chisankho cha 2025 chikuima mpaka United Nation alowererapo. Mu dziko la Malawi we don't need to vote through machine. Tikufuna manyo amene inu munalowera mboma, munalowera boma manyo, mutulukiranso manyo. Amalawi aboma apezeka akubafetereza wa mwenye pofuna kukabweza ngongole ya pafupifupi 1 trillion yomwe anapalamula. Aboma ngongole imene anaipalamula ya 1 trillion akhala akuzembesa fetereza wa mwenye. Soka hilo lero agwidwa magari moto 7. Magari moto amenewa mwini wake ndi McDonald wa kumangochi. Ndipo McDonald wakhala akuimbira achimwendo telefoni, wakhala akuimbira akunkuyu telefoni. Koma anthu sama muyankha, akunkuyu sama yankha telefoni, achimwendo sama yankha telefoni. Tikunena pano matraki amenewa 7 iwa onse amwenye atenga asekera ku warehouse kwawo boma lokuba. McDonald mwauze kunena kuti ine magari moto anga ndikuafuna, sindi maziwa zona kuti ndikanyamula katundu wokuba. Le apolisi pachatu timati munthu akapezeka ndi katundu wokuba naye amazengedwa mulandu. Aboma azengedwe mulandu aba fetereza wa mwenye. Mawa matemo ndiye akupezeka swata baso koma ndiye simunati. Pangopita masiku kandi folo oka ndi makamba zonena kuti kuchipatala chachikulu cha Queen Elizabeth kumeneko kukuchitika mbola, kukuchitika za uchisiru, kukuchitika zonyasa. Manesi ni madokota zinangolowa uku ndi kutulukira uku. Manesi wasopano apanga big mistake. Iyi ndi big mistake. Sana panali patient wina amene anayenereka kuti apite ku operation. Atabwera nthawi yakwana akumfunsa kunena kuti mwayika makobiri muje mu buku lanu munthu wakhala ali kuchipatala konko kudikirira masiku ake kuti apite ku operation. Lero akumuza kuti ayike ndalama. Mwasoka akunena kuti ine ndilibe ndalama,
amubweza munthu wodwala wabwereranso pa bedi. Kodi kukwinziko tizikhala choncho? Mukufuna tibwere tizapasane makofi kukwinziko? Manesi, mawa ndikutumaso nthumwi yanga, ndikufuna indipasire mayina amanesi amene mukupanga zimenezi. Zomvetsa chisoni Amalawi, mayi wina amene anali woyembekezera anapita mpaka pa operation chifukwa chonena kuti sanapereke ndalama. Mayi ameneyi ampanga nkhaza kupita ukapanga operation, amaliza operation, madokotala ndikusiya tonje mkati. Mayi ali ine sindikupeza bwino, kupita ukajambula akupeza tonje la iwalidwa mkati m'mimba. Nthawi imene akukonzekera kunena kuti abwerereso ku operation akachose tonje lija, mwana atabadwa bwinobwino, mayi wangoti ine ndagona pano, maliro ayikidwa lero ndikunena pano kunsanje, mayi wamwalira. Tikufuna amabungwe mutithandize. Inelo ndiye mayina onse amanesi amene munali pa duty tsiku limeneli ndikwaulula kuti mayi ameneyi mpaka tithandizidwe. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Amalawi, choyamba ndifuna ndathokoza Peter Mutharika chifukwa cha chiganizo chimene anakhala nacho. Ife titayankhulanso kwa nthawi yayitali. Peter Mutharika ananena kuti Kurumpi East kumene kuchokera Akamlepo Kaluwa, chipani cha DPP chisaikeko munthu chifukwa chonoti kuli Akamlepo Kaluwa, pofuna kwalemekeza Akaluwa ngati freedom fighter amene anamenyera ufulu. Ngati anthu ena azipita azipani zinazo, koma chipani cha DPP sichikulola kukayikako munthu. Koma zomvetsa chisoni a Charles Muhango akukakamira kuti iwo akufuna apikisane ndi Akamlepo Kaluwa pa tikiti ya DPP. Koma ife titafufuza mkatikatimu, a Charles Muhango akutumidwa ndi IMCP ndi cholinga chonoti a Charles Muhango akawina apite ku chipani chicha cha MCP. Lero chigawo cha kumasanaku a Charles Muhango amapita kukanyamula anthu kudera lina. Anapita kukatenga anthu Kurumpi ndikumapita kukalembesa kudera lina limene limatchedwa kwa Amwale. Kodi chimene chichi ndi chiyani? A Charles Muhango tazimvani zonena anthu, musiyeni Kamlepo Kaluwa. Ndani sakuziwa kuti Kamlepo Kaluwa anamenya nkhondo? Ufulu onse utili nawo ndi chifukwa cha Kamlepo Kaluwa. Zabwino zanji tizamthokoze Kamlepo Kaluwa. Kamlepo Kaluwa tizamchitire chani? Timpase zabwino nthawi ino akutiona ndi maso. Yesu aziti zikomo Amalawi chifukwa chondilemekeza. Anthu a Kurumpi East, don't vote for anyone there. Vote for Kamlepo Kaluwa. Siza amsonda muyenda nawo mtunda wautali wotani. Kumachinga kwa ati Nyambi kumene makolo akufuna adziwe komwe kumene kukupita ndalama zimene zikuperekedwa.
akufuna adziwe komwe ndalama zana zikuperekedwa. Akumapereka ma 500 akuti achitukuko, ma 1000 kaya akuti achani. Nde akufuna aziwe kuti ndalama za chitukukozi chitukuko chake chikuchitikira kuti chifukwa pa sukulupo sipakuchitika chitukuko china chilichonse. Sukulu imeneyi kwa Nyambi, sukulu imeneyi timayicha kuti Malundani Primary School. Nde anthu adera limeneli, makolo adera limeneli amalundani Primary School akufuna adziwe kuti kodi ndalama za chitukuko zikupita kuti chifukwa chitukukocho sakuchiona pa skulupo. A headmaster, a school committee, ndalama mukuzipitisa kuti. Ndikufuna ndithokoze apolisi akweri afete pokana kukamanga Anoma ni Chisale mutatumidwa ndi Akeni Zikhale Ng'oma. Ndikufuna ndiyamikire kwambiri. Kaya anthu adana nanu koma ndifuna ndiyamikire kwambiri. Mkulu ameneyi waiwala kunena kuti amayendesa galimoto ya Coca-Cola, and he is not fitting kukakhala wamkulu wa security. Driver wa galimoto ya Coca-Cola kukakhala woyang'anira za security. Maphunziro akanaka atenga kuti ku Coca-Cola kuli za security. Ndithokoze apolisi. Sinonse apolisi amene mmafuna za nyasi achisalane nakale kuti kula anthu folo kumene koko. Pali magalimoto achimanga amene apezeka kwa Manase asungidwa malo ena ake, anasungidwa malo ena ake kumasanaku. Chimanga chimenechi ndi chimanga chichati kunena cha dodo chaku doti machicha. Ndizomvesa chisoni Malawi akunkuya akupitilizabe kutenga chimangachi. Oti chimanga chimenechi madzulo ano chikupitaso kukalowaso kunyumba kwa akunkuyu. Komano chimangachi chinali chonena kuti chizipita kumangochi kuti chikagawidwe kumangochi. Mwa pita kumangochi chimangachi chakayikidwa ku Blantyre kumkwa Manase kumene koko akufuna akachikeso kwa akunkuyu. Anaima panjira kumana ama kumasula kutani ndikutumizirani zithunzi kuti muzione za chimanga chimenechi. This is called Ntanywa Limpopo FM. Amalawi kuma demonstration amawa. Ife tipite mmene tanena ma demonstration amtendere asisogoleri akakuuzani kuti ma demonstration iwa ndi amtendere. Komano IMCP auza Agape Khombe Malata Dalakadula kuti achite organize anyamata kuti akasokoneze ma demonstration amenewa. Ndipo kuli gulu la kwa Nsundwe limene lauzidwa. Maina awo andipeza kale ndilengeza mawa maina amene anyamata kwa Nsundwe amene akupita kukapanga chisokonezo kuma demonstration amawa. Amalawi akupita kumeki. Amalawi akupita kumeki mawa. Ndipo ngani ina imene yango ndipeza ndionena kuti muziko muno mwabwera alendo talandilaso alendo folo. Alendo amenewa achoka muziko lija la Germany. Cholinga chao alendo amenewa akuti akufuna azakonze report pacha mukuziwa aposa chedwa pompa azatu a MCP anaitana maina
anthu auti agwire ntchito ya commission of inquiry kafukufuku wa ndege kuti chinachitika ndi chani. Ndiye MCP aboma aitananso aku Germany aja kuti ripoti limene analilemba iwo alione kuti pati pamene sipanalembedwe bwino kuti alikonze kuti zimene aku Germany analemba ndi zimene commission of inquiry iyi yalemba zikhale zofanana. Ndipo Amalawi pali maplani akulu kwambiri amene akufuna kukonzedwa. Mundimvese bwinobwino, pali maplani akulu amene akukonzedwa. Ripoti limeneli likangomaliza akangolimaliza kulikonza ripoti limeneli akalifananiza akaona kuti ripoti la ndege ndilawo lili bwinobwino, pali plani imene aikonza. Ndipo plani imeneyi ndionena kuti kumalawi kuno kuchitika chinthu chachikulu. Kumalawi kuchitika chinthu chachikulu. Chinthu chimenechi akuchiganizira MCP kuti achibwerese kuti chikhala cha mtundu wanji. Chinthu chimenechi chikangochitika kaya apa munthu koma kuchitika chinthu chachikulu, akangopanga chimenecho abwera alengeze ripoti la commission of inquiry. Ndiye ife anthu tizikhala chidwi ndi za commission of inquiry sija. Yes, anthu amenewa akufuna kuti abwerese chinthu chimenechi chikaphulika ndi pamene president wa dziko atuluke mu dziko. Achakwera athawa chinthu chimene chocho chimene akuchikonzekera MCP cho akangochikonza achakwera akutuluka mdziko, kenako apezeka zonoti atulusa ripoti la commission of inquiry. Nde akufuna anthufe tikhale obalalika ndi zinthu zimene zachitika zija, tizichedwa ndi zimene zija kuti abale yanga taonani apa, abale yanga taonani apa. Tisiye kupanga focus za commission of inquiry. So bado Amalawi, we need to be very attentive. Ndikukusina ni kutu kunena kuti MCP akonza kupanga chibomba chimene akufuna kusokoneza Amalawi. Nthawi zonse pamene Amalawi tikuyembekeza chinthu china chake, MCP amabwera ndi chinthu china chake kuti anthu tizichita focus pa chinthu chimene chocho. Ndiye pano aku Germany akangomaliza ripoti limeneli, kenako akamali tulusa akhala atapanga chibomba. Ife tisichedwa ndi chimene chachitika chija kuti izi tisayankhule za reports. Endi ndizomvesa chisoni chiyambireni muja palibe munthu mmodzi amene waitanidwa kuti akafusidwe ndi mafunso ku commission of inquiry. Richard Chimwendo Banda sanaitanidwe, Kanda Nkaka sanaitanidwe, Kanda Kenneth Thale Ng'oma, Kanda Phiri, kandi ndani onse amene akuganizidwa ngakhale president sanaitanidwe kumufunsa, koma ripoti lalembedwa kale la commission of inquiry. Ripoti limene tikuline nali ndili chatina kuuza na Malawi kunena kuti Achimwendo ndi gulu lawo ndi limene analilemba iwo. Bungu banga buine bungu baninga muiwala ini. Maisa ndikulu tangu mai
achakwera chilima anakulakwirani chani chilima achakwera chilima anakulakwirani chani achakwera chilima anakulakwirani chani achakwera Tavumeleza kuti yabwino samakalisa vazikova usiku wapita uineyo chilima namulonda akuti pite chinchito yangani nalisana malize ino ikhala chodziwa ndege ichasindikana akwera ino andiusire hamalawi wokuti ndima wako ndandapita Chilima was a man of peace and love for this nation. Chilima was a role model for the young generation. Chilima was a powerful reflector for the future nation. Kulia wakukolaton wakukulu wamasokuluza wa Malawi wasaneneka. Amlawi Limpopo FM ndi comrade Ntanyo wa chigawo cha kumadzulo. Program yanga ndilekezere pomwe pa kwinako ndi malize mawa achakwera ndi pesa ntima. Why you kill Chilima? Why? Achimwendo, why you kill Chilima? Why you kill Chilima? Malawi stands ready to meet the global goals by consolidating the gains it has made over the last decade. We will finalize our national agriculture policy and align it to the Malabo roadmap and Malawi's existing SADC compact. We will not only achieve food and nutrition security for citizens, but also reduce the rates of stunting to 10% and underweight to 5% by 2024, 6 years before the global goals. Kapuzira kuti muntu kumakala olimba ntima kapuzira kuti muntu sokumakonda dziko lako kunda mbendera ya dziko lako mpaka nakuifera anthu niziwani Chilima uchasana lenguwa aonera kululukitsa nawo mpaka anthu nai kumasundadziwa kuti kandichisama balama umuninda upeza ine kuchokera kwa mwana wake sindikayika kose dziko lipa mwanayo lino lisakula ine kuperekeza bambo wake mwana nalankhula mawu akuya mwana wachilima nalankhula moto msantima akuti muntu samamalira ndikakolonya mfuti matenda kapena kujamuwa wautoto wakuba akoma kuti muntu wamafa pakuiwalidwa. When does a man die? When he is hit by a bullet? No. When he suffers a disease? No. When he eats a soup made out of a poisonous mushroom? No. A man dies when he's forgotten. Kulira wakukola tundi wakukulu wamasokuluza kwa Malawi wosaneneka koditilile bwanji faya Chilima ndanzawo sitiza iwala isfaya antu yawa yowawa iyanza mose
ku headquarters ya chipani cha Alliance for Democracy Afford. Anthu amene wakuchokera kwa TC kumene anakatenga chikalata chosonyeza kuti demonstration alipo chakukundi kufika inu amayendaba. Club Junta, building better Africa.